O gyddiau rhywbeth I ddatrys posau, mae Bruno wastad wedi bod wrth I fod yn gweithio allan sut mae pethau'n gweithio. A dyna pam y diwysodd ei brentisiaeth peirianneg drydanol. Nawr mae'n gweithio ar flaen y gad ym maes technoleg, yn datrys problemau cymhleth ac yn ennill cyflog da. Ac mae ar ei ffordd I fod yn beiriannydd cwbl gymwys. Mae cannoedd o brentisiaethau ar gael ar ddant pawb. Os hoffet ti droed y ddiddordeb yn yrfa lwyddiannus, yr ateb yw prentisiaethau.